Assalamualaikum sahabat kucing rumah. Gimana kabarnya? Semoga kalian semua sehat selalu. Terima kasih untuk kalian yang sudah mendukung channel ini dengan cara subscribe, like, komentar, dan juga nge-share ke sosial media kalian. Saya doakan semoga kalian semua sehat selalu, panjang umur, dikasih rezeki yang berlimpah, yang berkah, dimudahkan segala urusan, dan juga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin.